Já, við höldum áfram að ræða málefni Austurlands og við verðum hérna næstu mínútur í Þingmúla í myndveri okkar í Valaskál á Egilsstöðum. María Hjálmarsdóttir vinnur hjá Austurbrú, þú sinnir því að ferðamálum meðal annars er ferðamannatímabilið bréð. Já, ég myndi nú segja að það væri svona hefjast. Við erum sem betur fyrir að sjá aðeins lengingu á tímabilinu og síðustu svona 2-3 árin. Að vísu var aðeins stopp hérna fyrir 2 árum en það er aðeins að aukast aftur. Og við finnum að báðir axlamánuðinni, bæði maí og október, eru að í rauninni, það er að koma þar fleiri ferðamenn hafa verið áður. Eru það þá útlendingar fyrst og fremst eða hvað? Já, það eru mest útlendingar sem eru hérna í self-drive eða í svona, eru að keyra sjálfur bílum um landið og eru að gista hérna þá á svæðinu. Þannig að það eru, já, í langmestu mæli erlendi ferðamenn. En til þess að markað setja sem sagt, fjórðunginn Austurland, þetta gerist ekki sjálfu sér að útlendingar eða ferðafólk kemur hingað? Nei, það gerist bara alls ekki sjálfu sér. Þannig að það er hérna, mikil vinna sem hefur verið unnin og við erum bara rétt að byrja í rauninni að svona vinna ákveðna stefnumótun og ákveðna framtíðasýn að vera þessi útivista perla sem Austurland er og við séum í rauninni mjög fjölskylduvæn líka og fyrir svona hæga ferðamennsku og það sem getur fengið staðbundið hráefni, sérst mat og annað og að þú upplifir menningu og svoleiðis og að fólki á svæðum sé gestrisið og svona. Þannig að við erum að vinna mikla stefnumótuna vinnu og erum líka samhliða að vinna varandi bara markaðsetningu, mikið stafræna markaðsetningu til að ná til dæmis til þeirra sem koma hérna innum með ferjunni, norrænu, að reyna að ná til þeirra sem eru í stoppi til dæmis í Færeyjum á símana sína að af hverju ættu þeir að stoppa hér lengur eða annað, þannig að við erum að fara í svona meiri tæknilega leiðir að ná til ferðamanna en áður og við styðjumst þá við markhópagreiningu og annað sem við unnið og erum svo að vinna með hérna auglýsingastofu sem að sérhæfis í stafrænni markaðsetningu. Er Ísland markaðsettu öðruvísi fyrir útlendinga og svo Íslendinga? Já, ég myndi nú segja það og í rauninni kannski að mínum mati þá gleymast íslensku ferðamennirnir svolítið og þeir með tekið svona sem bara einhverjum sjálfsögum hlut en þeir skipta ofaslega miklu máli og við munum leggja mikið á okkar í rauninni kröftum í íslenska markaðin, til dæmis í sumar. Það er bara breytt umhverfi, margir sem hafa jafnvel hætt við að fara í ferðir í tengslum við fallvá og þá vitum við það að fólk er að skoða jafnvel að vera á Íslandi og ferðast og þá þarf það að vita hvað að vera. Þannig að við munum leggja mikla vinnu í að markaðsetja fyrir íslenska ferðamann. En þegar þið eru að markaðsetja Austurland erlendis, það þarf að markaðsetja öðruvísi í Japan en í Þýskalandi? Það fer náttúrulega allt eftir, við horfum aldrei á bara löndin, heldur horfum við meira á lífstílinn eða sem sagt persónuleikan hjá ferðalangnum. Það eru mismunandi típur, sem sagt persónuleikar, það eru vissar típur sem eru fyrir útivist, þeir vilja vita hvaðan maturinn kemur, þeir vilja hafa gæt og annað og þeir eru alveg til í Japan, Þýskalandi og Bandaríkjunum. En að sjálfsögðu er alltaf ákveðnir þættir og við erum sem betur fyrir hjá Austurbrú það vel stæða við erum að vinna með fræðsluteymi innan Austurbrúar í einmitt þessu menningamunur semst á milli semst hérna menningaheima og annað og hvernig við tæklum það, hvernig við mætum því það eru þetta hérna áskorun en fullt af tækifærum en við reynum alltaf að horfa á við erum öll bara í sem heimi við erum öll hérna með einhvern áhugamál og þú getur verið í rauninni í Japani og svo bandarækjamaður sem er með svipaðan lífstíl og þá hefur eitthvað hingað að sækja. Það svo sem ég veit að það allir að Austurland, hérna eru náttúruperlur við hvert fótmál, ég til dæmis bara að marka setja Austurland fyrir útivista fólk, göngufólk. Mm-hmm. Já, við erum með alveg yfir 100 mertar gönguleiðir á Austurlandi, þannig það er gífurlega tækifæri þar. Og það hefur tíðkast ferðir til dæmis á Víknarslóðum þar sem að hafa verið að koma hópar í mörg ár röð og í rauninni líka bara hópar frá Danmörku frá okkur nágrannlandi sem er annars frekar tregt að koma til Íslands. Þannig að það eru gífurlega tækifæri en við viljum bæði hafa skipulega ferðir en svo einnig að innviðinni sé í lagi fyrir þá sem er að keyrum svæðið að sé sýnilegt hvar er hægt að komast í göngu. Þar sem all fjölskyldan getur tekið þátt í til þess að labba niður á Hólmanesi
hérna hjólmálsins sem milli Eskifjörður og Reyðarfjörður til dæmis. Það sem innviðirnir eru í lagi, það ætti að vera þá góður upplýsingar þannig að þú getir einmitt notið þessar gönguleiða og náttúrunar hérna. En eru þið eitthvað svona að velta þið fyrir eitthvað svona hvers konar ferðafólk þið viljið fá, sagt, velborgandi ferðafólk eða sagt, eins og stundum kallaður Jaris fólkið? Við erum í rauninni enn og aftur svensta að horfa fólki sem að vill vita meir Austurland, sem hefur áhuga á lokal matnum, sem hefur vill kynnast okkur, því það langbesta markaðsvæðan. Þau segja áfram frá okkur. Það viljum helst hafa það þannig að fólk hafi áhuga á svæðin sem það á og það að koma út af einhverju sérstöku. Við höfum hitt ferðamenn sem hafa verið hérna á skemmtiferðaskipi sem hélt að vera á Grænlandi. Þá er í rauninni bara, þá er þetta enn eitt stoppið og annað. Þannig að við erum að horfa á þessa ferðamenn sem að sjálfsögðu vilja borga fyrir gæði en þau verða líka að fá gæði þá og þau verða líka að fá söguna bak við gæðin. Hvaðan kemur maturinn, þannig að við erum að þjálfa upp auðvitað og mynda ákveðna stefnu hvað það var. Það mjög mikilvægt. Og allir fara hérðan brosandi. Já, og segja góða sögu þegar þið fara frá Austurlandi. María Hjálmarsdóttir hjá Austurbrú, bara þakka þér fyrir og bara gott og gleðilegt ferðasumar og takk. Við skiptum þá yfir til hans skóla.